Wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ ĩĩ nĩkũendeea kũthũkũma yĩ mũamba na ndongoi sya makanisa maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ũthũkũminĩ wayo. Aineenea ũmbanonĩ wa atavany'a ma kanisa wa AIC Yatta Area, ũla ũendee sukulunĩ wa secondary wa Masinga Boys, Mwangangi easya kana kĩa kanisa yĩna kĩanda kĩnene kũtw'ĩka maendeeo ma nthĩ, ũndũ ũla silikalĩ ĩĩ ĩnengete ĩkanisa mwanya wa kũmĩnenga mwolooto ũla waĩlĩte ũthũkũminĩ wa mwene nthĩ. Na yu Mũsaũ no ũkũtũelesya. Aineenea kũya sukulunĩ wa imwana wa Masinga ũmbanonĩ wa atavany'a ma ĩkanisa AIC, Mwangangi nĩwaweta silikalĩ ya Masakũ ta ĩkũendeea na ũthũkũma yĩ ngwatanĩo na makanisa nĩ kana kũete maendeeo. If you cannot work with the church, then what else, who else can you work with? Na we sawa na mũndũ ũnũũkĩa kanisa, ndwenda ũw'o, ndwenda ũmanyĩkana na wĩ kĩng'ei, most likely. Nũndũ in government, ũkwete ũandwa billions on your behalf. Kwĩona mabishop mayĩkĩwa nthĩnĩ na ala angĩ meova, na ala angĩ mateva. It means ũla ũtongoesye ĩĩ serikali nũkwenda, ũla nĩwe ngavana wa Vinya Ndeti, nũkwenda ũw'o, nũkwenda ũtheu, nũkwenda kĩla kĩndũ kĩmanyĩkĩtwe wasi. O ĩngĩ, Mwangangi nĩwaweta kanisa ta yĩna kĩanda kĩnene kũtw'ĩka maendeeo ma nthĩ. Kwoou aiweta silikalĩ yoo ta ĩnengete ĩkanisa mwanya wa kũmĩnenga mwolooto wa kũtongoesya mwene nthĩ. The church in this country is holding Kenyans together. Kwete mũuo kũvoyea mũndũ, ona mũndũ ũmwe endaa kwĩyita vaya, akavoyewa, Satani ũsu akethũkangaa na akasyoka nzĩanĩ. Watethya serikali vanene. O kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ kũmbũka kwa makundi ma mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa mbũmbano sya ateti, ũndũ ũla ũkũweta ta ũtonya kũvalany'a mũuo wa nthĩ. Tũvoyea atongoi maitũ na tũivoyea ũtongoi ũtũtongoesye, Ngai atũtethye, twĩthwe na ũsakũani wa mũuo. Na the road from now to ũsakũani next year, nũndũ yu tũnawetaa myaka ĩna, yu tũiweta next year, at least tũkũne syĩndũ syĩna mũuo. Ve trade yĩendee kwakana. Syĩndũ ii sya, yu no kava vaa, nũndũ nĩngwenda bishop ũũ nũkwendeka mũno, kana secretary vaa nũkwendeka mũno. Ndiĩ vandũ vaa mamũlonzela nĩ kana mamanye ndena vata. I think kĩndũ kyu kĩvoyee mũno na tũikemea mũno. We need not to have that kind of a thing in this country. Nĩkĩ? Nthĩ syonthe syathela, na inyw'ĩ mwĩ avevee na mwĩ asomu, nĩmwĩsĩ ithelaa. Syambĩĩaa na mũchezo ũsu, iyambĩĩaa na masiasa kũneena syĩndũ ila ite vaa, kũumangana kyaũ, kũĩva imwana ene, mĩkalĩle ĩsu, ĩla mũiĩsostuka. Nũndũ wĩthĩa, assume this is not a man of God, it's not a, nĩ competitor, nĩ politician. Nũndũ ena andũ make, nakwa nĩna makwa, ũngĩ vaya ena make, na ũngĩ ena make. Mwĩaano, mwĩsa ĩthĩa mwaanisye nthĩ, mũte na nthĩ. Kwoou tũvoye mũno, nĩ kana wĩse ĩthĩa syĩndũ isu ila syĩthĩĩtwe syĩendee nĩsyathela, na iendeea nesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.